Шандалага сынаган земкалана дырах паян лапка-лапка шыны юр шивых кунцинже кирилсе гаять. Эрне вэнінже вуна градус таран ожидать. Шэрэшчэнэ зем калех уядухэш. Таврана юр жура тэчэнь республикара нумай хучалыхра шурхіш сэне пушын маэль гэрнэча. Ага эртері себе ял хучалых министерствінь хужавэбе чывашэнре штапта ергеленя. Шершинже ішліген земжен херю тапхыр пушланчыде. Хучалық сенже іш пуша керхи культуру зем мілле хілгашіне кура гергелеші. Ел хучалық министерсінже білдерне дырық, республикан кандыр районы зенже керхи нюріклік саппазы пэчек. Шавығы трақ варнарды да шербю районы зенже выл игі худ майлы ытларақ. Керхизен юрық сырлыға тухны лаптыге чываш шенре пилік процентранда сағалдарақ. Пелдір шаккыдарду палырмаллах пызыкчы. Хыш пір жерде шурине ытла шенрен акмадемнечі. Акнезине абатландарма пелдір агауи хен вынны тухны булсан, кышал көйше пушу ехін жоқ пушын жеш. Падыр ел, Варнар, Куславка, Красноармейский, Комсомольский, Прачкав, Шербюй, Шубашкар, Елдік районы зенже, керхи тұрбулба нумай жол үзеген күрксене удабрені сабашы. Халихе шагна вына бенетла гектар жінде бұрнышлана. Республика Рашул Сирен сахалданда вын белік бинтон нытла удабрені сапмалла. Вазенжен вын бір бинтон нытла рашне, шүргүнне. Хужалық пөлмесенде керлі чухлі минералы имжам пур. Ага эртерме шундармалы исермелли кадырлесе де тебыйды зенжен пири. Канаш херлі жуда Елдік районы зенжи хужалық сем шакна шер процент жебе кадырлене. Шаввығы тұрақ едірне зен кадардыве выны процент ада шетмест. Пәдембе вара ага эртерме республики бе дизель топливіне кирлин утмыл процентне туяннада. Варлығы идеве хужалық сене канышырландар маст. Она планба балырдын жен 2 процентатлара хызақ варна. Халлеге тіріслі ведер тұхны зенжен тұғыр выны ытла процент жа юрықла десе балырдына.